Halangkaw na demand sa kuryente ngunya na Peña Francia Festival, nanotaran kan Kasureko 2. Kooperatiba may pagirumdum sa publiko sa paggamit nin extension wires ngunyan nakasiributan. Si Jessica Kalinog para sa detalye. Fully booked na ang mga kwarto kan hotel ni Severino Borja antes pa man magpuon ang mga darakulang aktibidad kan Peña Francia Festival ngunya na taon. Huli ka ini, gamit na gamit subuot ani aircon kan kada kwarto na makusog magkonsumo nin kuryente. Kaya piga-antisiparan naman niya na may paglangkaw sa iyang electric bill ngunya na bulan na Setyembre. Siyempre, perming ano. Kaya malangkaw ang demand, malangkaw si consumption. Nanotaran man kan Kasureko 2 ang halangkaw na demand sa kuryente puon kan maglaog ang bulan na Setyembre na maitatakod sa nagpapadagos na Peña Francia Festival. Sa ibong kaya subuot kan hababang singil sa taripa. Kung halangkaw man ang konsumo, posibleng halangkaw man giraray ang babayadan kan mga konsumidor. Normal po talaga na halos nalangkaw po yan ng 10 to 20%. Minsan inaabot pang 30%. Pag abot po duman sa nakukonsumo. May epekto man subot ini sa linya nin kuryente kan kooperatiba na minsan nagreresulta sa brownout. Alagad padagos man na nakabantay ang mga lineman kan kooperatiba como parte kan Joint Operations Center para day maghaloy ang mga biglaang power interruption. Ngunya na halangkaw ang demand sa kuryente, nagpagirumduman ang kooperatiba na ibitaran ang daisy chain extension asin octopus connection na posibleng magresulta sa short circuit asin maginkaw sa pa kan kasulo. Nasiguraduhon po na itong mga gagamito ng mga extension wires ay talagang standard. And kung mapapwede, iwasan ta mag-octopus connection kung kakayanon. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.